السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله, Далла хоастам ба, мархий бетта чу да вай. Дала къахетаме волча АллахӀа ше укх мархий бетта хьурмат духьа тахан бусалба наха, укх деррига дунен гуш баьнна латташ бола бала дӀа а баьккха, укх мархий бетта хьурматана Дала маьждигашка рузбане, Ӏийдан, таравихье юхадерза, из лазар вайна юкъера дӀа а даьнна, Дала ше паргӀатдоахалда вай, Дала аьттув болба вай, Дала тофикъ лолда вайна. Вай укх деношка дувцар фуд, вай хьехадаьд, вай аьттув хилар, вай цӀагӀа дезалца ха яккхар, цу дезала дика хӀама хьалхадаккхар. ТӀаккха из дезал яхар фу яхилга да, цу дезалца хотталуш дола хӀама мишта да, из хьоахадергда вай. Веза-воккха волча АллахӀа ше хьехабу ший лаьш, иштта лаьш ба уж: الذين توجهوا إليه بالدعاء قائلين, Далла тӀабийрза болаш бола лаьш Дала хьехабу. Фу яхад цу лаьша? ربنا, тха Даьла, Къуръан аят да-кх ер, هب لنا من أزواجنا, тха истега а, وذرياتنا, тха зурриятага а, قرة أعين, Везан Даьла, тха бӀарга салоӀам хургболаш, дика хетар хургдолаш дола, иштта совгӀат делахь, тха дезалах, тха цӀагӀара истега тхона совгӀат делахь, واجعلنا للمتقين إماما, Даьлах кхераш болча наха, Везан Даьла, тӀатовжа моттиг тхох елахь, тха дезалах елахь яхаш, иштта дуӀа деш хиннаб дикагӀа бола нах яхаш, Дала Къуръан тӀа хьехабу. فهم يسألون خالقهم, шоаш кхелла волаш волча АллахӀагара дехаш бар уж, الوهاب, ший совгӀата, адамна совгӀат деш волаш волча АллахӀагара, أن يمن عليهم, шоаш дикадар дехар цар. Мишта? بأسرة سعيدة مستقرة, даькъала болаш бола, дика болаш бола дезал ба тхона, Везан Даьла, яхаш, иштта дуӀаш деш хиннаб уж. Иштта дезал бар-кх уж, يقتدي بها الآخرون, кхыбараш царна тӀехьа барзаш, في طاعة الله عز وجل, Веза-воккха волча Далла мутӀахьа хиларгахь, кхыча наха царгара масал эцаш. والإحسان إلى خلقه, Даьла халкъа дикадар деш болаш, шоайгара наха дика хӀама дӀадувлаш болаш бола. Цу беса дика дезал ба тхона, Везан Даьла, яхаш, иштта дуӀа даьд дӀабахача дикачар. ТӀаккха из фуд? Вайна никъ ба из, из дуӀа де, дика дезал Даьлагара беха яхаш, вайна хьабелаш бола никъ ба из. فإن الأسرة, дезал, хьа цӀагӀара дезал, من أعظم هبات الله تعالى, лакха волча Дала къонахчоа луш долаш долча доккхагӀа дола совгӀатех совгӀат да дезал. للمرء في حياته, дийна волча укх дунен чу цу йоаккхача хана, къонахчоа дикагӀа Дала деш дола совгӀатех совгӀат малагӀа да? Цун дезал ба. قال سبحانه, Даьла цӀена ва-кх вай, Дала йоах عن سيدنا أيوب عليه السلام, Айюб пайхамар хьоахавеш метте. Из совгӀат долга хьахайт укх Къуръан аято. ووهبنا له أهله, цунна цун совгӀата балар оаха цун дезал. Хьал из совгӀата балар яхачо, из совгӀат долга Дала вайна деш дола цу Къуръан аято хьахайт из. Ай цун маӀан: أكرمه الله عز وجل, Дала сий долаш волаш лийрхар из, بوجود زوجته وأولاده معه, цун фусам-нана, цун дезал, цунца цхьана уж хьакорабайтар, цунца цхьана уж хиларца Дала дика дар цунна яхаш, иштта хьехаду из. ليجتمع شمله بأسرته, хӀана аьлча цу сага чӀоагӀале, цу сага мах цу дезалашца чӀоагӀлуш ба из. فيطيب خاطره, цунна тӀадоагӀаш долаш дола во хӀама дӀа а доаккхаш, цунна са паргӀата а доаккхаш. ويطمئن قلبه, цун дего тем а беш. وتهنأ نفسه, цун дегӀо са а лоӀаш йолаш йола моттиг я дезал. Хьа дезалца са а лоӀа, хьай дезалца дего сатем бу хьона. Хьа дезалца дизза хьа цӀа хьалдузаш, из моттиг хьакхоачашъеш, иштта болх ба хьона дезалгахь бар. Цудухьа из дезал Дала шийна даь совгӀат долга ха деза саго. Цу хӀаман тӀехьа хам бе беза, уж дезал дагадеххаш беза дӀа а ца хецаш. Цу дезалашта дикадар хьалха ца доаккхаш, уж буташ а буташ, дикадар хьалхадоаккхаш, дикадар царна дӀа а хьехаш, царна дин Ӏомадеш, царна хоза гӀулакх Ӏомадеш, Дала из шийна даь доккха совгӀат долга ха а ховш, цу хӀаман тӀехьа къонах къахьегаш хила веза, из цо къахьегар, из болх лелабар, шийна Дала даьча дикан хам бер да из. Дукха нах ба дезал боацаш укх дунен чу. Дукха нах ба дезалах хьегаш, дезалах къаьста болаш. Цудухьа ший дезал болаш вола къонахчо: «Везан Даьла, Ӏа сона даьр доккха дика да-кх». Пайхамарашта Ӏа дезал болча, царна совгӀат даьд яхаш Ӏа Къуръан аяташка. Везан Даьла, воккха Даьла, хьайна хам баьчарех велахь со. Везан Даьла, сай низ ма кхоачча царна дикадар хьеха хьожаргва со. Кхыча наха царгара масал эцаргдолаш, кхыча наха царгара дикадар дӀа а дувргдолаш, иштта из нигат долаш дезалца ха яха еза вай, къаьстта укх мархий бетта чу из болх бе аьттув ба вай. وإن الزوجة, цӀагӀара фусам-нана, من دعائم الأسرة, цу хьа цӀагӀара дезала чӀоагӀале я из, йоах. فقال عز وجل, Веза-Воккха волча Дала йоах: «والله جعل لكم من أنفسكم أزواجا», шун дегӀамех болаш Дала цӀен ноаной баьб шоана, йоах. «وهي هبة من الله تعالى عظيمة», Дала адамна деш долаш дола доккха совгӀат да из. Доккха совгӀат да из кхалсаг цӀен Ӏамал еш болча нахах хилча. قال أحد المفسرين, тафсир теха болча цхьаболча наха йоах хӀанз вай хьоахадаьча аятан: «الزوجة», фусам-нана, «من النعم علينا», Дала вайна тӀехьа гучадоаккхаш долча ниӀматех ниӀмат да из. «فبها», цу кхалсагаца, «تبنى الأسرة», дезал отташ йола моттиг я из. «وتعينه على أمر دينه ودنياه», дина болх, дунен болх, шаккхе болх цу мара ший цӀагӀа лелабера гӀо деш йола саг я из. «وترعى أولادها», дезал кхебеш йола саг я из. «وتسعد أسرتها», из кхалсаг мала я из, из ший дезал даькъала беш йола саг я из, йоах. ХӀана, цу кхалсагаца дезал хул, дезал даькъала хул, йоах. ХӀана, цо дикадар аларца. «وتنشر المودة والرحمة في بيتها», цу цӀагӀара эрбезам оттабеш яр, цу цӀагӀара къахетам оттабеш яр, цу цӀагӀара вӀаший хоза гӀулакх оттадеш яр из фусам-нана я хьона. «إنها كنز لمن أدرك مكانتها», ганз я хьона из нагахьа санна цу кхалнаха а йолаш, солихьинаш хи йолаш, дика деш йолаш кхалнаха а йолаш из кхалсаг хилча. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамаро аьннад لمعاذ بن جبل воӀага, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна. «يا معاذ», аьлар цо, пайхамара дукха веза асхьаб ва-кх из, Даьла раьза хилва цунна. «قلب شاكر», хам беш дола дог хьоахадир цунга пайхамаро. «ولسان ذاكر», Даьла хьоахавеш вола мотт хьоахабир цунга. «وزوجة صالحة», цӀена Ӏамал еш йола фусам-нана хьоахайир, «تعينك على أمر دنياك», хьа дунен а, «ودينك», хьа дина балха гӀо деш йола. «خير», дикагӀа я хьона иштта йолаш дола уж хӀамаш. «ما اكتنز الناس», наха ганз яь, наха шоашта тӀехьленна дӀадуллаш мел долча хӀамал дикагӀа долаш дола хӀама уж хӀамаш да хьона. Хам беш дола догги, Даьла хьоахавеш бола мотти, дикача хӀаман тӀехьа дуненна а, дина оагӀорахьа а хьона гӀо деш йола фусам-нана я аьнна, пайхамаро МуӀаза хьалхаяьккха моттиг, из хьоахаяь моттиг иштта я. Иштта из кхалсаг, цунца вахара маӀа нахага а Дала Къуръан тӀа царца вахар а Дала яххача беса хозача наькъа тӀа хилийта йоах. Дала Къуръан тӀа йоах: «وعاشروهن بالمعروف», цу кхалсагаца дахар хоза делаш, йоах. «ومن ذلك», из хоза де яхачун маӀан фуд? «أن يكرمها», из кхалсаг лерхӀалахь, йоах. «ويعاملها باللطف والرفق», цу кхалсагаца къиза ма хилалахь, шога ма хилалахь. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано йоах: «إذا أراد الله عز وجل», Веза-Воккха волча Дала лайча, «بأهل بيت خيرا», цхьа цӀен наха, цхьа бахаш болча наха, цар цӀен Дала дика де лайча, фу ду Дала? «أدخل عليهم الرفق», цу наха тӀехьа Дала кӀаьда-мерза хилар, къахетаме хилар царна чудохийт хьона, йоах, цу цӀагӀа. Нагахьа санна уж нах цхьа кӀаьда-мерза болаш, шоайла къахетаме болаш бале, Веза-Воккха волча Дала цу цӀенца дика де лайна хилар белгало я из. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «خيركم», шух дикагӀвар, «خيركم لأهله», ший цӀен нахаца дикагӀвар ва шоана, «وأنا خيركم لأهلي», сай цӀен нахаца дикагӀвар со а ва шоана, аьннад пайхамаро. Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда. «إن الأولاد», дезал, «والذرية», хьа зуррият, «من هبات الله تعالى», Дала хьона деш долаш долча совгӀатех совгӀат да хьона из. Хьа дезал, хьа виӀий дезал, хьа зуррият. قال عز وجل, Веза-Воккха волча Дала йоах: «لله», цу Даьла, «ملك السماوات والأرض», сигаленеи лаьттанеи мулк цу Даьла я хьона, цун чу мел дола хӀама цу Даьла доалахьа да хьона. «يخلق ما يشاء», шийна лайнар хьакхолл цо. «يهب لمن يشاء», шийна лайначунна совгӀат ду цо, «إناثا», йиӀигаш лу цо. «ويهب لمن يشاء», шийна лайначунна, «الذكور», кӀаьнкаш лу цо. Хьал еррига паччахьалкхе Даьла я шоана, Дала луш дола совгӀат. ЙиӀигаш елча а совгӀат да из, кӀаьнкаш болча а совгӀат да из. ТӀаккха Дала шийна даьча дикана, ер иштта хӀанз, ер вешта хӀанз ца яхаш, Дала шийна денна совгӀат къоабалде, хам беш хьаэцац. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано йоах. ХӀанз вай хьоахадаьр Къуръан аят ма дарий, хӀанз пайхамаро яхар: «إن أولادكم», шун дезал, «هبة الله لكم», Дала шоана луш дола совгӀат да шоана, аьнна, пайхамаро иштта хьоахадаьд из. وقد أدرك سيدنا إبراهيم عليه السلام, ИбрахӀим пайхамара цу дезале قيمة نعمة الولد, цу дезале мехак, цун мах хилар, из дезал хилар, цунах хьага-хьагаш, цун мах хайна хиннав из. ИбрахӀим пайхамар дезал боацаш хиннав из, амма бакъда цу дезал боацаш висача, цун мах хайна хиннав из цу дезале. فدعا ربه, ший Даьлага дуӀа дир цо, أن يهبه ذرية طيبة, Везан Даьла, цӀена зуррият да сона, аьлар цо. Дала Къуръан тӀа йоах, عز وجل, Веза-Воккха волча Дала, цо даь дуӀа хьоахадаь. فقال, цо аьлар: رب, са Даьла, هب لي, сона совгӀат делахь, من الصالحين, цӀена Ӏамал еш болаш болча дезалах совгӀат де сона, аьнна, иштта Даьлага кхайкар из, йоах. فسمع الله تعالى نداءه, Далла хезар из кхайкар. Цо даь дуӀа Далла дӀахезар, Даьла массадола хӀама ховш ва, амма бакъда цунна жоп лургдолаш. واستجاب دعاءه, цун дуӀанна жоп далар Дала. قال سبحانه, Дала йоах, عن سيدنا إبراهيم عليه السلام, ИбрахӀима хьоахаваьча метте: ووهبنا له, цунна совгӀата валар оаха, إسحاق, Исхьакъи, ويعقوب, Якъуби. ونادى, Закария кхайка моттиг я, иштта шийна дезал бехаш. Иштта, Везан Даьла, воккха хиннав со, Везан Даьла, аз хьайгара дехарах сона бехк ма баккха, Везан Даьла, воккха хинна Даьла, совгӀат де сона, Везан Даьла, аьнна, иштта Закария пайхамаро шийна дезал бехаш дуӀа даь моттиг хьоахаяьй. والولد, дезалхо, الصالح, цӀена Ӏамал еш вола дезалхо, يكون طائعا لربه, ший Далла мутӀахьа хул хьона из, وعونا لأهله, ший цӀен наха гӀо деш хул хьона из, وذخرا لوطنه, ший мехкан нах, цу мехка бахаш нах доккхал деш хул хьона из. Хьал иштта тха къаман саг ва-кх яхаш, тха къаман дика саг ва-кх яхаш, цу къамо, цу мехко доккхал деш хул хьона из. وقد كان العلماء, Ӏаламнах хиннаб, يهنئون من وهبه الله تعالى مولودا, сага дезалхо вича, Ӏаламнаха цунга ловца боаккхаш хиннаб, кхаъ боаккхаш хиннаб. ويحثونه على شكر الوهاب عز وجل, Веза-Воккха волча Дала сутара беш хиннаб уж, Дала хьайна даьча совгӀата, хьайна дезалхо валарах Далла хам белахь яхаш. فيقولون له, цунга оалар цар, дезалхо вича Ӏаламнаха оалаш хинна дош малагӀа да: بارك الله, Дала беркат долда хьона, لك, хьона, في الموهوب, Дала хьона даьча совгӀатагахь. Сага дезалхо вича оалаш хиннад цар, Дала хьона даьча совгӀатагахьа беркат долда хьона, аьнна. وشكرت الواهب, цу хьайна даьча совгӀата цу Далла шукр долда Ӏа, Далла хам болба Ӏа яхаш. فمن وهبه الله تعالى الأولاد, Дала шийна дезал совгӀата балча, فليقدر هذه النعمة حق قدرها, дезде деззача беса, Хам бе беззача беса Дала шийна даьча дикана хам бе беза цо. Из деза лархӀа деза цо. Из дезалхо шийна Дала валар цох доккхал де деза цо. Из шийна совгӀата венна волча АллахӀа тӀаверза веза из, ويتوجه إلى واهبها عز وجل بشكرها, хам беш. كما فعل سيدنا إبراهيم عليه السلام, ИбрахӀим-пайхамаро даьд из. إذ قال, цо аьлар, шийна дезалхо валача: الحمد لله, цу Далла хоастам ба-кх, аьлар цо. الذي, из Даьла ва-кх из, وهب لي, сона, على الكبر, со воккха хинна воллашехь, ИсмаӀил сона совгӀата венна, وإسحاق сона совгӀата венна. إن ربي, са Даьла-м, لسميع الدعاء, дуӀа хозаш вар ва из, аьнна, иштта Далла хам бир йоах ИбрахӀим-пайхамаро. ومن شكر هبة الأولاد, Дала воаш дезал балара хам барах фуд, أن نحسن تربيتهم, царна хоза гӀулакх вай Ӏомадар да хьона. Хьайна дезалхо валача, цунца теркам боацаш, цунгахьа дӀахьожаш воацаш, е цунна хӀама хьехаш воацаш, из дикача хӀаман тӀа кхевеш воацаш, лелаш хийла да ва вай. Хийла нана я. Из харцахьа да. Цу Дала хьайна даьча дикана хьо хам бе воалле, Ӏа фу де деза? Хьайна денна совгӀат хоза лорадеш кхеде деза Ӏа. وتوجيههم ورعايتهم, царна тӀаверза веза хьо. Из совгӀат теркалде деза Ӏа, цунна хам бе беза Ӏа. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда, Элчано йоах: الرجل, къонах, راع, Ӏу ва шоана, في أهله, ший цӀен нахагахь, ший дезалгахь, ومسؤول, Дала хоаттаргдолаш ва шоана из, عن رعيته, цу ший Ӏуланах, ший дезалах Дала хоаттаргда хьона цунга, йоах. ТӀаккха тахан вай даггара кхайкарал деш латт, тахан балхах мукъа ма бий нах. Маьждиге бахка а, цӀагӀа бита, цӀагӀа ламаз де аьнна, из бокъо енна ма бий. Тахан ший дезалца къахьега деза цо. Из цо къа ца хьеге, Дала кхоана доагӀаргдолча къематдийнахьа масъул ергва из. Цо ара го бахар аьнна воаллаш вац из. Ара шийна са а къердалуш, из лийннав аьнна доаллаш дац из. Шийна безам бар, шийна дезар цо леладаьд аьнна доаллаш дац из. Ший цӀагӀа йиӀиг яле, йиӀиг фу деш я, кӀаьнк вале, кӀаьнк я, ший цӀагӀа бӀарг локхаш хила везаш ва къонах. Из ца хуле, Дала из бахьанца Ӏазапе оттаргва из. وليكثر الأب, дас дукха долда, йоах, والأم, нанас а, من الدعاء لأولادهما, шоай дезалашта дуӀа дар дукха долда цар, بالخير, дикача хӀаманца, والمعونة, царна гӀо дехаш а, والاستقامة على طاعة الله, Далла мутӀахьа хилара тӀехьа шоай дезал латтаргболаш, والمحافظة على الصلاة, ламаза тӀехьа уж латтаргболаш. Дази, нанази дукха дуӀа де, йоах, шоай дезалашта дикача хӀаман, уж нийслургболаш, Далла мутӀахьа хилара тӀехьа уж оттаргболаш, ламаз цар лорадергдолаш. ХӀана? Шоаш дунен чу йоаккхаш йола ха Далла мутӀахьа болаш, Даьла раьза волча наькъа тӀа цар йоаккхаргйолаш. كما دعا سيدنا, вай аьла хинна волаш вола ИбрахӀим-пайхамар, عليه السلام, цо даьд дуӀа. Цо мишта аьннад? فقال, цо аьннад: رب, са Даьла, اجعلني مقيم الصلاة, Везан Даьла, ламаз дечарех, ламаз оттадечарех со велахь, ومن ذريتي, са дезалах, са зурриятах белахь, Везан Даьла, аьннад цо. ربنا, тха Даьла, аьлар цо, وتقبل, тхогара къоабалделахь, دعائي, са дуӀа къоабалделахь, аьнна, ИбрахӀим-пайхамара иштта Даьлага кхайкав. فالأولاد, дезал, بهجة الأسرة, цу цӀагӀара أسرة, цу цӀагӀара дезалий, цар сакъердам ба из дезал. وزينة حياتها, хьа дийна хилара хозале я из. Цудухьа хьай дезал Даьлагара беха, царна дуӀа де, Ӏайха кхебе, Ӏайха доал де. وإن من جميل الهبات, цу совгӀатах хозадар фуд, أن يكون للمرء, къонахчун, إخوة وأخوات, вежарий, йижарий хилар да. يشاركونه في الأفراح, вӀаший гӀадбахаргахь вежарий, йижарий уж хилча, шоайла цар самукъадоаккхаргдолаш, цар шоайла сакъердам бергболаш. وقد وهب الله عز وجل لموسى, пайхамара, عليه السلام, أخاه, воша веннавар цунна, هارون, نبيا, пайхамар волаш. Иштта Дала йоах из хьоахавеш метте. قال تعالى عن موسى عليه السلام: ووهبنا له, цунна совгӀата валар оаха, من رحمتنا, тхоай къахетамах, أخاه, воша валар оаха. Хьал воша Дала хьона деш дола совгӀат да, ХӀарун валар оаха, نبيا, пайхамар ваь, йоах. Хьал цу цӀагӀа ХозагӀа долаш долча совгӀатах да-кх цу цхьан цӀагӀа вежарий, йижарий гуллуш хилар. وحق الأخوة, цу веший хьакъ фуд, вошаца долаш дола хьакъ фуд, أن لا ينقطع الأخ, воша, عن أخته, ший йишах хаьда ца хилар, وأخيه, ший вешах хаьда ца хилар, بالسلام, салам даларца, والسؤال, хаттар дарца, хӀама дехарца, хӀама фуд, малад аларца. لكنه يتفقد أحوالهم, цу хьай веший фу хьал да хьожаш, цу хьай йиший фу хьал да хотташ. ويفرج كربتهم, царна цхьа сагото тӀаеча, из сагото дӀайоаккхаш, царна уллув отташ. ويذهب عنهم الحزن, царга цхьа гӀайгӀа еча, из гӀайгӀа дӀаяккха отташ. ويكون في عونهم, царна гӀо де дӀаотташ, цар новкъост хулаш, иштта хилар да веший, вешаца, йишаца долаш дола гӀулакх. Тахан дукха нах ба дунен тӀара хьал тоадаларах. МоллагӀа шийна ца дезаш дола хӀама вошас аьлча, со-м хьо воацаш воахалургва оалаш. Йиший оалаш, йишийга оалаш воша а ва, даь-веший къонгаш а ба, эгӀара адам кийча долаш зама еннай вайна. ХӀана да из? Тхьовра заман адама хьашт дар, вахаргахьа хьашт дар, наькъа воде лоалахочунгара машен езаш хулар, дика мо доагӀе лоалахочунгара хӀама эшаш хулар, цун ков дезаш хулар, цун цӀагӀара кӀувс безаш хулар, цхьацца хӀама да дезаш хулар, истол, гӀанд дезаш хулар. Амма бакъда тахан адама масса долча хӀамах Дала ниӀматах совдаьккхад, тӀаккха моллагӀа из раьза воацаш дола дош Ӏа аьлча, воккхагӀчо зӀамагӀчунга оале, дера, со-м хьо воацаш воахалургва аьнна, Ӏеха кийча ба нах. Цудухьа из шайтӀан болх ба из, шайтӀан никъ ба из, цу хӀаманца Ӏеха ца луш. Вайга Дала хоаттаргдола хӀама да, Дала даь совгӀат да, воша а совгӀат да, йиша а совгӀат да, даь-нанна дезал совгӀаташ да, Дала вайна даьча дикана ха ма бежа, уж моттигаш лорае еза. إن هبات الله عز وجل, уж Даьла совгӀаташ, في الدنيا, дунен чу Дала деш дола, عطاء, далар да из, амма бакъда деннад аьнна кӀалхарвалац хьо, يترتب عليه في الآخرة جزاء. Дунен чу совгӀат долаш хьайна из денналга хой хьона, хов, амма бакъда къематдийнахьа Дала хоаттаргда хьога из. Цу совгӀатах фу дир Ӏа, хьайна деннача совгӀатах хам бирий Ӏа, мишта кхедар Ӏа из аьнна. قال الحسن البصري, йоах, رحمه الله, Дала къахетам болба цунах: ما أنعم الله على عبد, Дала ший лаьна тӀа цхьа ниӀмат дӀа ма деннадац хьона, بهبة, цхьа совгӀат ма деннадац хьона, إلا وعليه فيها مسؤولية, цунна денна совгӀат бахьанца Дала къематдийнахьа цунга хоаттаргдолаш мара цхьа совгӀат ма дац хьона, йоах. فمن وهبه الله عز وجل أسرة, шийна Дала дезал совгӀата бенна саг, فليجتهد, къахьегалда цо, في تحقيق سعادتها, из ший дезал даькъала бергахьа. وليعلم, цунна ха а хилда, أن سعادة أسرته, из дезал даькъала хилар, هبة من الله, из да хьона Даьлагара дола совгӀат. Хьал уж хьа дезал даькъала хилар. Уж хьона дезал хьабенна бар аьнна, хьо уж даькъала ца беш, царна дикадар хьалха ца доаккхаш, хьо Ӏай, тӀаккха хьайна къематдийнахьа бала бергба Ӏа. Амма бакъда Ӏа царна дикадар хьехе, Ӏа царна дикадар хьалхадоаккхе, дунен чу хьона совгӀат да из, хьона гӀончий ба уж, къематдийнахьа хьона тӀехьа дуӀа деш ба уж, хьона тӀехьа сагӀа луш ба уж, цига чу хьона гӀончий ба уж. Уж бахьанца дукхача хӀамангахьа, даржангахьа лакхаваргва хьо, Дала даькъала вергва хьо, уж дезал даькъала хилар бахьанца. Амма бакъда дезала Ӏа хьай хьакъ дӀа а ца луш, цу дезала хьеха дезар дӀа а ца хьехаш, царех даькъаза баьнна нах Ӏа хьа а хилта хьо дӀаводе, дунен чу хьо хьайна цох бала бу Ӏа, кхоана доагӀаргдолча къематдийнахьа дукха нах ва, йоах, ламаз цун хинна дале, марха хинна дале, ший дезал бахьанца Дала жожагӀате вохийтаргволаш. Дала лорадолда вай цунах. Цудухьа Дала вайна денна долаш дола совгӀат, из бокъонца дола совгӀат хьахургдолаш, уж дезал даькъала бе хьажа деза вай, Дала цу хӀаман тӀа къахьега, из дика хӀама хьаде Дала иман, товфикъ лолда. Шо раьза дале, тоба кердадоаккхаргда вай. بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد, аз тешал ду, أن لا إله, кхы Даьла ца хилар, إلا الله, АллахӀ воацар а мара. وأشهد, тӀаккха тешал ду аз, أن محمدا, Мухьаммад пайхамар, رسول الله, Даьла элча хилар. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. Даьлагара гешт дар дех аз. وأتوب إليه, цу Даьлага тоба ду аз. Айса мел даьча воча хӀамах дехкеваьнна ва со. Сай низ ма кхоачча, кхы во хӀама ца де, сай дегӀа тӀаийцар аз. أستغفر الله. Дала вай тоба къоабал долда, Дала цӀена тоба долда вай. Дала вай даь тоба бахьан долаш, укх мехкара бусалба наха тӀа мел латта бала дӀа а баьккха, Дала укх балах, укх лазарах хьалхадоахалда вай, Дала вай унахошта хоза моаршал лолда.